Malú Trevejo compartió una historia donde se deja ver con la camiseta del equipo de fútbol de Argentina. Lo que se piensa es que fue por el cumpleaños de Trueno y esta fue su forma de mandarle felicitaciones. En los primeros videos, la cantante muestra cómo estaba todo rebelde su cabello, para después subir otro video donde se le ve con el cabello laciado y con un filtro que hace ver sus ojos más claros, pues escribe "mis ojos se ven más claros", añadiendo un emoji de miel, pues al parecer le envidia los ojos verdes a Nikki, la exnovia de Trueno. Y no solo es lo que ha tratado de copiar la Argentina, ya que hace unos días también se pintó el cabello del mismo color que la Rosarina, y ahora que ella se hizo flecos, se espera que la brasileña vuelva a hacer un cambio en su físico para que Mateo se fije más en ella.